Hola, mi nombre es Héctor y es un nuevo video y estoy enfermo. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse. Jingle bells, jingle all the way. Antes de comenzar con este video, recuerda suscribirte a este canal, darle like a este video y compartirlo con todos tus amigos, con todos los que conozcas. Y bueno, también sígueme en todas mis redes sociales, que estoy como Héctor San y 3 palabras en la red social en la que tú me quieras seguir. Estoy en Instagram más activo, que te lo dejaré por acá. Y dale like a todas mis publicaciones. También sígueme en mi Twitter, que ahí no estoy muy activo, pero sí publico una que otra cosa. También sígueme en TikTok o Musical.ly. No he subido nada, pero a ver si muy pronto, tal vez lejos por allá, subiré algo. Pero no estoy muy seguro de que vaya a subir algo, pero síganme ahí. Sígueme también en Snapchat, que ya lo voy a empezar a ocupar porque ya lo tengo instalado. Nada más me falta ocuparlo y ya. Bueno, y ya, son todas mis redes sociales. Y no he estado muy al pendiente en este canal, ya que he estado muy ocupado de aquí para allá y boom, más la escuela y es como Entonces, pues bueno, ya. Ahora sí vamos a comenzar con este video. Ok, hoy voy a reaccionar al álbum de Taylor Swift de Navidad, porque ya es Navidad, pero estoy enfermo, entonces me voy a poner un suétercito, ya que pues si no me voy a enfermar más y no le podré grabar más videos, porque si no, ya no voy a poder hablar, se me va a lastimar más la garganta. Y pues, vamos a ponernos un suétercito, ¿va? Listo. Ok, entonces vamos a reaccionar al álbum. Aquí está mi laptop. Y entonces este álbum salió en el 2017. Entonces ya tiene 11 años. O sea que yo estoy muy viejo. Porque, ay, qué horror, este álbum ya salió hace mucho tiempo. Salió el 14 de octubre de 2007. Es esta carátula, por si ustedes no saben cuál es. Pero bueno, tiene 6 canciones, ¿ok? Entonces vamos a escuchar la primera canción, que es Last Christmas. Son igual que todos, nada más que nada más, o sea, porque nada es con la voz de Taylor Swift. Entonces es la misma letra, nada más que con la canción, yo creo. O sea, yo se escucha muy navideño, pero es como muy, ok. Es que es country con pop y se escucha bien raro en la Navidad con country. No sé, no me gusta mucho. Esa parte me gustó, nada más que pues, más o menos, no me gusta mucho. Oh. Ay, está padre el corito. Me gusta mucho. Ok, está padre. Ok. Oh, ya acabó. Bueno, ahorita que estoy viendo la letra, o sea, sí está triste la letra, porque dice, la última Navidad te di mi corazón, pero al día siguiente lo tiraste a la basura. No, pues sí, grande. Muchas gracias por tirar a la basura todo lo que te dio. Adiós, bye. Ay, es que está muy triste. Este año, para salvarme de las lágrimas, se lo daré a alguien especial. Boom. O sea, es como de, ok, ya te cambié por otro, vale. O sea, sí está fea la letra. Yo creí que estaba bonita porque decía Last Christmas. O sea, sí está muy sad la letra, está muy depresiva. O sea, bueno, vamos con la siguiente canción, que es la número 2. Está padre. Ay, está muy depresiva la letra, no me gusta. O sea, todo este álbum es depresivo. Supongo que sí, o sea, nunca me había puesto a ver la letra ni a escuchar la canción. Y es que está muy fea, o sea, yo creí que iba a ser padre así con Navidad, felicidad, pero no. O sea, Taylor nos dice que la Navidad no se trata de nada más de felicidad, de paz y amor, dar y recibir, o sea, no. Sino de, mira, hay cosas malas, como en la vida real, no todo es bonito, no todo es así, maravilla, no. No, es que sí está muy depresiva la canción, sí. Ay, no, quizás, bueno, no, sí está muy depresiva. Es que escuchen eso. Ustedes búsquenlo, está en Spotify, en Apple Music. Y es que sí está muy depresiva. Ay, ya sé que lo dije muchas veces, pero ya no aguanto. Es que creo que sí, la siguiente sí va a estar menos depresiva, pero sigamos escuchando. Ay, no, qué sad. Lo más sad que escuché en toda mi vida. Pero bueno, la 3 es Santa Baby. No entiendo por qué. Creo que es de donde está más feliz. Esta ya es como de felicidad, amor y paz. O sea, sí está padre la letra porque dice Santa, cariño.
Dejo un regalo bajo el árbol para mí. He sido una chica horriblemente buena, santa, cariño. O sea, sí está como de feliz, pero muy rara. Pero pues está cool que sea así. O sea, sí está muy como muy arroz la letra. Porque acá dice, piensa en toda la diversión que me he perdido. Piensa en todos los chicos a los que no he besado. O sea, es como de, no, Taylor, eres santita. O sea, literalmente lo sacó después de su primer álbum, que era así como de, ok, Taylor es country, ajá, niña buena. Pero nunca creí que iba a ser así. Wow, muchos secretos que nunca he visto. O sea, dice, Santa, cariño, quiero un yate. En serio, no te pido tanto. No, sí, no, es un yate. O sea, ni que fuera, no sé, una pelota, que las pelotas son bien caras. Los yates son bien baratos, ¿no? O sea, boom. No, Santa es millonario aparte. Creo que en esta canción nos dijo cómo es Taylor en realidad. No es buena y santa como todos creíamos. Pero bueno. La 4. Está comenzando padre. Está como muy profundo. Noche silenciosa, noche santa. Ah, no, esta sí está bonita. Ok, sí está bonita la canción, o sea, sí me gusta. Es que está muy bonita, o sea, literal es como de el niño santo tan tierno y frágil, o sea, habla de Jesús, ¿no? Duerme en paz celestial, o sea, sí está bonita. Esa es mi canción favorita de todas. Ah, a mí esta canción, se los juro. A mí esta canción, no, esta es la mejor canción. Wow, escuchen eso. Wow, amé esta canción. La amé esta canción. La mejor canción del álbum. Me falta una, pero. No, me faltan ¿cuántas? 2. Es que, o sea, se los juro que es la mejor canción. No, ya acabó, no. Ahora sigue la 5ª canción, ¿ok? No sé para qué canción, pero está padre la canción, comienza padre. Pero no sé para quién está dirigida porque dice, aún querrías besar sin un muérdago, o sea. Es como un muérdago, si estás debajo de él, significa que tienes que besar con esa persona. Pero es como de, ok, o sea, esta persona, Taylor le está preguntando a una persona si muérdago se besarían o no. O sea, ¿le está diciendo a su novio o para quién va dirigida? ¡Wow! Me gusta esa parte. ¡Wow! ¿Cuántas veces he repetido wow? Creo que muchas. ¡Oh! ¡Wow! Me encanta esa parte. Sí. A mí esa parte. Ya acabó. Ok, creo que esta canción se encuentra en el 2º puesto de mi top. Y ahora vamos con la última canción, que no entiendo por qué a la última sí amo este disco, amé este disco. O sea, descubrimos muchas cosas, ¿saben? Última canción. Ok, esta es como la clásica, ¿no? Es White Christmas, ¿verdad? ¿Quién no sabe esta canción? Sí, esta canción de hecho está en mi puesto 3, o sea, está súper cool esta canción. Es la clásica, la que todos los artistas deben de cantar por lo menos una vez en su vida. Pero, o sea, esta está cool. Les digo, vayan a verlo en Spotify, porque está muy cool el álbum, escúchenlo. Wow, esta parte. Y ya acabó el álbum. No quería que se acabara. Bueno, entonces esto va a ser mi top. Y pues espero que a ti te haya gustado mucho este video, que es la reacción. Entonces pues me gustó mucho este álbum, me encantó. Ya tengo mi top de canciones de las que voy a poner primero y después las últimas. Pero bueno, entonces pues está súper cool. Esperen la reacción, el Reputation Stadium Tour de Taylor Swift, que va a estar en Netflix. Entonces vayan a verlo, va a salir el 1 de enero. Entonces esperen mi video de la reacción en enero, porque pues voy a ver y van a ver mi reacción. Entonces pues bueno, pasen una bonita Navidad y les deseo todo lo mejor para este año nuevo, porque no sé si voy a subir video, pero bueno, pásenlo bonito con su familia, cenen bien, cenen pavo, no sé qué cenen, pero pues, cenen rico, porque estas temporadas se come todo así, súper rico y pues hay que comer bien. Y bueno, nos veremos la próxima semana con un nuevo video. Bye.